Mbiye Solange umviriza ndakubwira umviriza ndakubwira so sikia kwanza nakubwira byumbwira ibiki je twavyaranye cewe nikuri ndagusabye umvira kubwira Mungu mbabarire je nago twavyaranye urumva so umwana wacu wabuze mbabuka saje je mba muri Ngozi bari akuve mtoto wetu je twavyaranye mushirenye kwa mwose je twavyaranye so amajambo niwe uri kurayavuga je twavyaranye urumva wabuze je mba mukesa njewe Jemba muri Ngozi simba mu kesazi genda aho gura kumara amazina abantu nibavyumve ko nce navyo je dufitana imwe nanje na wewe genda ko mkuga nyene mwavyaranye mu kesazi jemba muri Ngozi kandi wamuguwe woshaka induru je na wewe so maze iminsi ngendi wanyu bambwiye ko atari iwacu kozo radi wewe so maze ko iwacu Jemba muri Ngozi nawe ngo jemba mu kesazi warambonye jemba mu kesazi ubaza ko umwana wacu cewe uvenda kubwira umuhungu cyo turubahana cewe urumva je na mwana twavyaranye ngira wibeshe mshenzi Solange so Yes, ladies and gentlemen, ni Mr. Kausi, Mr. Twitter kandi imbere ya kamera za Inyishu Media ndabaramukije vaye naho muri meze bien meze fresh ni umunyamakuru wanyu wa mwana wanyu mwirereye uko bukene uko bwije abandanya bazana ibintu vyiza today rero naramutse ngendera umwe mu bastare babakinyi ba filme asanzwe azwi asanzwe akina filme today rero numvise ko ari ahantu yaje gukorera filme ni wa mustari wanyu musanzwe muzi Chamamare today numvise ngo hari ahantu agiye gukorera filme ahantu nyene mu bapeti muri ya groupe nyene nababwiye ngo gato karakura niyo nasanze ngo yagiye gukorera yo filme n'abandi bakinyi basanzwe bakinira today rero navuze ko ndamutse ndamuguye ko ahari ka ndamu gene tongene Solange Vipi Solange? Meze neza? Solange ubwo wowe ni wo kungirira ikintu nk'ico Solange n'ukuri. Wenda kuzewe. Cena gunda kuzirinde kwanza. Solange uranyibagiye Solange ubunye Solange n'ukuri ndagusavye. Hawezi mfanyia kitu cha hivyo Solange. Naomba unisamehe. Solange uko nani? Solange ntunzi warantereye umwana Solange. Igihe cyose twame Jisi ndakuzi kweli. So mbona roho ya uruma Solange nukuri none ujya mwana borazobaho gute Solange wibeshi kweli ziguri zina ryawe narimenye gute Solange igihe cyose twameranye wakati wote tulimaliza two pamoja leo unaanza kunikana kweli je sindi umugore wawe ugira wibeshi wabonye dusa nago ari cyo kweli wewe ntitwa Solange nuri Solange none wewe ego ntwa Solange rega birashika kuba ndakwibeshe ko ni zina Jina acha vitu ya hivyo. Unajua nini wanawake mko hivyo Solange? Solange. Umviriza ndagusavye Solange. Solange nakuomba Solange. So sikia. Na yua kama bili kumizaka beni nilifanyaka. Ila Solange sio kubana uamuzi wa hivyo. Iyo decision hiyo gute ufata decision hiyo onye. Umwana ukumunera angana kujubona azobahe gute. Iki gihe cyose bibaza ko abayeho gute. Atonka. Mani cina go twavyaranye mbabarire. Solange iki kintu ngiriye Solange uzocicuza ego ule mtoto ayuye kesho yake ntuze jo hiwe ingene hazobameze nacho ngira wibesheje Solange urambwiye ko ntakuzi kweli Solange ego nago ari ncengira wibeshe Solange imachozi niko nalia utayajutia Solange hamna shida utajutia imachozi Solange ndiko ndakubwira uvenda kubwira jewe nagundi umugore wawe urumva jewe ngira wibeshi nago ari jewe twavyaranye none utwa Solange Solange ego Solange ni benshi Solange ibyo wankoreye Solange uzovyicuza Solange ni benshi ile ni damu itakufatiriya ujya mwana gapfa najua ile sio mimi Solange bizoja kugatwe kawe na chicheo gena kutwavyaranye Solange mimi nikwambia kama ntahangaika nikutafutie lakini unaamua kunifanyia hivyo Solange je ndemera ivyo nakoze ko ari amakosa sasa ni kweri kutumigano nk'ico Solange je nikumba barire gese umwana wanje urumva si umwana wanje ngira wibeshi
urumva je sinokwibesha ku muntu twamaranye imyaka wibeshe ibiri birashika ukibesha sinoshobora kwibesha ku muntu twamaranye imyaka ibiri Oya, bitwa ngo wibeshe. turakundanye Solange uri kwanichezea akili wibeshe vrema Solange nta kintu nakwimye soso ugenda kubwiye jewe wibeshe ntabwo ari cyo twabyaranye hindura uterere ahandi ntabwo ari cyewe soso ko aroga ufite umutima nyabaki wewe ufite umutima mwiza uko aroya mutu acha kunipatisha haya raba abantu ngere ufite bansengiriye umutima mwiza angaki watu banishangiria soso je twabyaranye Solange usakeni iyo wibeshe umviriza naraje yo kuraba iwanyu auko nilikuwa kutafuta fasi yote auko Solange nachoka Solange na mtoto je nabwo mfise capacity yo kumutunga ndabiweza sina maziwa ya kumunyonyesha uzomutunga uko ubona jewe ugese umwana wanje je ntabwo twabyaranye je nawe nawe ndakuzi urumva kandi ndagusabye imbabarire jewe wo kumunyishisha ubwenge gusa Solange soso hivi kweli uko unanipatisha haya hivyo kweli mie mimi tuizana wewe haunijui mie cousin mimi sikujui Mie uko nani kuze. kwanza wewe zile majina unaitwa aje soso uko nipatisha haya labda umejidanganya kaka soso mimi siwezi kujidanganya waribeshe pe je na mwana twabyaranye Giroje nigi soso ngo basi tugende tora umwana muhira nibikoni soso nukuri ndagusabye imbabazi n'ikigongwe ngo tugende tora umwana muhira soso Ntibishoboka kama mimi niko tena atumika kutubyaranye. nimba ndiko ndakora ndondera mahera niruka jo n'umurango ni juu mtoto wangu waishi soso kandi mtoto wangu simuhime haki ya kunyonya huko mzazi wake soso ujya mwana gapfa zoba ari kugatwe kawe burya wewe jewe ubona jewe kweri nyene twabyaranye jewe Solange jewe ngira wibeshe ni kuri wibeshe soso gerageza baswibuka ibihe byiza twabanye oya wibeshe soso umviriza acha tukweba nikwe basi mpore soso nakuomba je na mwana Ndagusabye. twabyaranye ngira wibeshe eh basanje ni benshi wibeshe Solange nibeshe izina nibeshe so Umve nakubwire. nibeshe no ku muntu wibeshe twabanye. wibeshe n'ukuri imyaka ibiri je soso twabyaranye tugende tubaze naomba tugende muri rubaze je muhira naraje inshuro zirenga zitatu Je na mwana kandi twabyaranye. bamubukira sazi kubera ko waciye uhava kubera ko waciye wimuka jewe soso jeba ngaho muri ngozi simba mu gasazi soso umviza ndakubwira utibeshe. sikia kwambie Solange umviriza ndakubwira umviriza ndakubwira. Je soso ndakubwira. umviriza je ndakubwira ndakubwira soso sikia kwanza nakwambia byumbwira ibiki je twabyaranye jewe nikuri ndagusabye umve nakubwira Mungu mbabarire je nago twabyaranye urumva soso umwana wacu wabuze imbabuka saje je mba muri ngozi nakubali akupe mtoto wetu je twabyaranye mushirenye kwa mwose je twabyaranye soso ayo majambo niwe uri kurayavuga je twabyaranye urumva Ni uri kuvuga je amajambo. naje mba mukesa jewe je mba muri ngozi simba mu kesazi genda aho gura kumara amazina abantu nibavyumve ko nje navyo jewe je dufitanye imwe nanje na wewe genda kuba mukobwa nyene mwavyaranye mu kurasazi je mba muri ngozi kandi wamuguwe wowe ushaka induru je na wewe soso maze iminsi ngende iwanyu bambwiye ko atari iwacu koze urazi wewe soso maze iwacu jemba muri ngozi nawe ngo jemba mu kasazi warambonye jemba mu kasazi wibaza ko umwana wacu jewe uve ndakubwira umuhungu je turubahana jewe urumva je na mwana twavyaranye ngira wibeshe he mshenzi Solange soso Solange soso Solange umviriza je turubahana umuhungu urumva nakubwiye je twavyaranye ivyo ni nuri amukono kwera Je twavyaranye jewe urumva kumubite jewe soso kubera iki ndagukubita nyine kubera ugumumbwira ngo je twaravyaranye jemba muri ngozi nakubwiye wavyaye imukobwa wa mukasazi na jemba mukasazi jemba muri ngozi uva nakubwira wa muhungu usihamishe roho yako soso je nakubwiye kandi ugumumurika inyuma ha mshenzi we soso